Croeso nôl I chi ato ni yma yn adran y gwartheg a wy'n cael cwmni newydd sbon Owain Morgan o Aberteifi. Neu fel mae pawb yn dynabod I Owain? Ogi. Ogi, ie. Ogi. Pam Ogi? Le mae'r Ogi ma di dod? O'r blynedd nôl o mam oedd e. Sa'n gwybod beth sa'n gofyn y cwestiwn I ni, ti'n gwybod? Mae mam sy'n wedi dechrau fe. A ma di stico? Ma di stico, ydi. A Ogi wyt ti, ond yn wyneb cyfarwydd yma Owain yn y Ffaeria. Wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd. A nid yn unig yn y Ffaeria, ond yn y sioe haf hefyd. Odi, ers o'n i'n 20 oed, really. A na fi'n 32, so dwi'n ei spel bach. Siwt ddechreuais ti te? Amser o'n i'n ifanc. Oedd gyda I frawdau. Mae perchen ffarm yn Tan y Groes ar bwys Aberteifi. A o'n i'n mynd draw na yn aml. O'n nhw'n cefndir I tywed, so o'n i'n mynd draw na aml. Oedd e'n mynd I siow a jyst wedi gyda cefndir eraill fi a dysyd o'n i'n mynd wedi I siow a na fe wedyn. A fyny ddechreuodd y diddordeb. Ac erbyn hyn wyt ti a Dai Thomas o lan hwnna, chi'n dîm da wrth gwrs. So wyt ti'n helpu lot o Dai gyda'r arddangos a'r paratoi a wedi cael lot fawr o lwyddiant fyd yn dod dros y blynyddoedd. Ni'n eitha da, ni wedi ennill. Ni wedi cael good run, fe ma'n gweud, ar blynyddoedd diwetha. So, ie, mae fe'n anodd, mae'n gwaith caled, ond mae werth sydd yn ennill. Yn union. A'r dosbarth sydd yma nawr, oedd y dosbarth i'r heffrod allan o Darw Cynhenid, un o'n brydiau Cynhenid ni. Dosbarth pwysig yma yn y ffair, a rhif 85 ni'n gweld wedi mynd a hi, Stephen O'Kane, a'r teulu Rowlands berchen hon, dwi'n deall mini. Ar Galway, wedyn ni, fi'n credu wedi ennill lan yn y English Route to Fair, fi'n credu fe, gyda hon hefyd. Mae'n Heffer smart iawn. Odi, os ydyn gweld nhw'n aml, so mae'n neis I gweld nhw. Ac wyt ti'n gyfarwydd â Stephen, wrth gwrs mae hefyd yn wyneb cyfarwydd ar y syrcit. Mae wedi bod mas, mae fe'n un o'r rhai gorau sy'n troi y gwartheg allan. Beth yw'r pwysigrwydd dosbarth fel hyn ynghyd destun y ffair te, Owain? I pobl gael gweld bod y brydiau yma dal yn fynd. A mae'r brydiau yma dyn ôl. Maen nhw'n dyn ôl I mwy poblogaidd pob tro, pob blwyddyn. Mae rhywun wastad gyda, fel Stephen a gyda Galloway. So chi'n gweld hynna'n aml. So mae fe'n dda i'r sioe I cynnal clas fel hyn. A falle hefyd, ti'n bod, mae fe'n dangos bod y brydiau Cynhenid, sydd gyda ni gwartheg Dion, y Burgorn, yr Angus ac yn y blaen I enwi Montrai. Mae fe'n dangos bod nhw'n gallu bod yn sylfaen I lwyddiant ac I gynhyrchu a nifel o safon da. Odi. As chi allu troi a nifel allan o tarw sydd yn native, mae fe'n anodd, achos mae fe'n môr, mae nhw yn native, nhw'n rare fel maen nhw'n gweud y fe. A hefyd y lloiaf, mae fe'n gallu bod yn hwyluso'r lloiaf hefyd yn aml iawn yn dweud pan wyt ti'n defnyddio rhai o'r brydiau Cynhenid yma. Fel maen nhw'n gweud, mae pobl yn mynd nôl i'r brydiau yma I gael bywyd bach yn hawddach ar y ffarm. O'r lloiaf yn hawddach. A falle pesgu'n gynt hefyd, ti'n bod, heb gymaint o ddwysfwyd I fod costau sydd. Jyst mwy naturiol a troi allan ar porfa. Chos mae'r costau yma, mae fe'n... Mae'n mynd trwy to, ti'n bod. Dosbarth da iawn a mwy o gystadlu I ddod Owain, felly am y tro, diolch yn fawr I ti. Diolch yn fawr.